December 3, bat hpang 3 ya, yak hkak ai lapran kaw nna galu kaba wa ai lam. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 119, kaji 65 kaw na 72. Yehowa e, na a ga hte maren, na a mayam wa hpe nang kaja ai lam galaw nit dai. Nang htet da ai ga ngai kam nga nngai majaw, kaja ai hpaji hte chye chyang ai lam ngai hpe sharin ya e. Nni nkri garai n hkrum yu yang, ngai lam dam ni ai. Ya chyawm gaw, na a ga hpe ngai hkan nga nngai. Nang kaja nga nna, kaja ai amu galaw nga ndai. Na a ga madat ngai hpe sharin ya e. Gumrawng ai ni ngai hpe masu ai ga shatu ma timung, ngai gaw myit mahkra hte na a ga madat ahkan nga nngai. Sau zawn shanhte a myit gye mat malu ai. Ngai chyawm gaw na a tara hta e awng nga nngai. Na a ga madat ngai sharin la lu na, nye a matu nni nkri hkrum na ngai mai nga ai. Na n-gup hta na pru ai tara gaw nye a matu aja gumhpraw 1000 hta grau kaja nga ai. Anhte shinggyim masha ni a bawnu gaw kaji ai rai tim, shi a atsam gaw n kaji nga ai. Hpaji ninghkring ni sawk tam da ai lam langai hta, anhte a bawnu gaw myit hkyi ai lam ni, myit tsang ai lam ni, nni nkri hkrum ai lam ni, yak hkak jam jau hkrum ai lam ni, byin hkrum hkra wa ai shaloi, shaman shakyang ai lam, exercise, tara shim shang ai lam ni, meditation, manu dan ai kanawn mazum hku hkau ai lam, meaningful relationships ni galaw let, dai mayak ni yawng hpe tawt lai hkra si si ya lu ai atsam nga ai lam tsun da nga ai hpe mu lu ai. Shakawn Kungdawn laika 119 kaji 71 hta, yak hkak ai lapran kaw nna anhte ni gaw lani hte lani grau grau nna, kunghpan galu kaba wa lu na lam tsun da ai hpe mu lu ai. Na a ga madat ngai sharin la lu nna, nye a matu nni nkri hkrum na mai nga ai, nga tsun da nga ai. Dai ni, anhte a prat hta yak hkak ai lam ni du pru wa ai shaloi, myit n daw n hten ai sha, Karai Kasang hpe tsawra nna, Karai Kasang hpe grau nna kamhpa manoi manat let, anhte a makam masham wenyi lam ni gaw lani hte lani grau nna kunghpan galu kaba wa ra ai hpe myit dum ra nga ga ai. Dai ni, anhte myit mang yu ra na lam ni gaw, na a makam masham wenyi lam galu kaba kunghpan wa lu na matu, hpa baw ginlam ni gaw nang hpe pat shingdang ya taw nga ai kun? Yak hkak ai lapran kaw nna galu kaba wa lu na matu, nang gara hku shakut sharang ra nga ai kun? Tsawra ai Wa e, ngai hpe na a lam sharin ya rit law. Amen.